mo ka banna ba babedi ke nyaka re ba lebelela. Amen. Modimo tšatši le lengwe story sa Abrahama le se ba gabotse. Amen. O botsa Abrahama gore o ba le mora. Le a tseba le mo botsofading ba Abrahama. Modimo ile a dira semaka ba fetola bebele. Yes. Ba mpiafala. Ba tla ba receive promise Modimo ba fileng yona. All right. Jale mo re ba dileng mo Modimo wa boya o nyaka go leka tumelo ya Abrahama re mona le yona mo ditšhula mo. Amen. O re tšea yena morao ola wa gago wa tsena. Yes. O ye o mo dira setlhabelo. Amen. Abrahama ka go botsa ditšhula Modimo. Wa le wa bamela wa itukisha bona ya mo. Bibele e re a lokisha batlhanka ba babedi. All right. A sepela le bona le yena. Amen. E be ile leeto le le tsele. Yeah. Le mamatšatši a mararo. All right. Okay. Bibele ya re Abrahama a bona lefelo le la a le laetšeng ke Modimo. Hallelujah. A botša batlhanka ba ya re lena šalang mo lepokolong. Yeah. Amen. Amen. Nna le moro re sa ile go rapela. Re tla re ge re rapetše ra boela go le. Mara go na le ntho ngwe ke e rate ka batlhanka ba. O ka sepele leeto le le telele so gore o tlo šale le pokolo ba tsamaile leeto la matšatši a mararo. Amen. Jale ka mo ke no gore ke e badile ko moragonyana ka baka la nako. Ge re bala mo bukeng ya Dikgoši re kry-a Elia a na le Elisha. Elia o re tlhešala mo Elisha na morena o nthumile ko pijana. Elisha o re ka bophelo ba morena bophelo ba gago nka se šale. Yes. Amen. Ke sepela le wena go ya pele. Morena Modimo a re tlhonofatše. A re ke sa ka mo gile gala ka mo a re ke ya le wena. Ge ba seno fetsa gile gala Elia o re nna morena o mpileditše ko pijana ke ya Jeriko. Ge wena šalama a re ka bophelo ba morena le ka bophelo ba gago a ke šale mo ke ya le wena ko pijana. All right. Morena Modimo a re tlhonofatše. La mafelelo ene le tsebo le mo gare mo go no fela go e ba le barwa ba ba porafete fela ba mmotse gore a be re go lemoše ntsong o kara o e bode botse. Morena mamatla o tlo tšea mongwe wa gago a re ke a tseba kgomola ke ya le wena ko pijana. Ga re morena o nthumile o mpileditše Jorodane a re ke ya le wena go ba go fitlhela a tshela Jorodane le ene. Bibele ya re ka gore nako ya Elia ya go tloga e be e fitlhile a re mo wena re okay ba le bokone o ntšhetse morago mara jale eno kgopela seo se nyakang. Kgopela seo se nyakang ka gore nako ya ka e fitlhile ke ya sepela. Morena Modimo a re tlhonofatše. Mara ke nyaka go bapetša batlhanka ba ba Abrahama le Elisha. Ba ba sepetše leeto la matšatši a mararo. A ke ko lo mo tšea mara Abrahama a re ro rapela botlhe mo la thabeng. Morena Modimo a re tlhonofatše. Abrahama a namela thaba le morwa. All right. Wa dira ka semaka se segolo ya re kwana e be e se gona ya tšwelela e be e se gona. Yes sir. All right. A creator kwana ya setlhabelo e le ge a kgahlile ke tumelo ya Abrahama. Amen. Abrahama a ba bitša lefelo le la re ke Jehova Jireh. Yes. Morena Modimo a re tlhonofatše. Morena ga mo lebelela gape o mo fa tshepišo e kgolo a re I will multiply thee and I will bless thee. And peu ya gago e tlo hula dikgoro tša manaba a bona. Amen. Kore mara
dilo tse ka moka di diragala batho ba shetse le pokolo go morago he modimo a bolela ko thabeng batho ba go fase ba shetse le pokolo morena modimo a re kgona fase gore a ke tsebe le gore ke itse le gore ke research tse di kaone ka pokolo di be di ka tswa mo banneng gore ba bile le nako le yona monno la ilo rapela morena modimo a re kgona fase le lengwe Bebele Maria le Joseph ba be ba tlwaetse go ya Jerusalema ka ngwaga. Tsatsi le lengwe ba ya kwa. Ba re ba boela morago ba le ba la morena Jesu morago. Ba tšea leeto ba sena yena. Amen. A ke ba mtekrile a le emeng re check-e gore. Yes. Amen. Re sana le yena na. Hallelujah. Gore o mongwe a no itsebelela gore yena o sepela jwale ka batlhanka ba ba Abrahama o shetse le pokolo na ge dilo di diragala ka gore mo metlheng e le gore modimo rile ke tla rana kereke ka moya wa Yes, amen. Amen. Gore ge modimo a le busy mo mmelekong wena o mo kae bona na amen or wena o sepela jwale ka Mary le Josefa na le moshile ko morago or o sepela jwale ka Elisha wa lebeletse position ya modimo a re bile di tshembo or until ke fitlhela position ena nga se boele morago hallelujah ale le ntula modimo le ruta gore a bona tumelo ka ntle le gore o tle mo position ya gago Amen. and position ya motho o kry-a position ya gage ka go kwa lentswe la modimo amen mo re le kwa le bopa tumelo le ya tumelo Yes, tumelo e tla ka go kwa lentswe la modimo Alright. hallelujah lentswe la modimo ke lona le re beya madulong a rena ya le mara ke madulo a mafe Yes. hallelujah Amen. mo positioning eo modimo a go beleditse mo yona ke yona ye le gore go le mo go yona you are just an extension of the power of God. Yes. Hallelujah. Gore maatla a modimo a tswela pele mo bophelong ba gago. Yes, amen. Le tla gopola gore Israel le yona ka letsatsi le lengwe modimo o ile a e fa tshepiso gore le tlo ya nageng e ke tlang go lebiletsa go yona nageng ya Kanana e ela maswi le dinosi. Morena modimo a re thushe. Molaetša wa moruti mose ba o kwele ge ya re ya tswa polekeng a re tswe go na le lefelo le modimo a re bileditseng go lona ene re ba bona ba etswa halleluja kale mara go tsweng ga bona mo egepetsa ba tsena mo lešokeng ene ya le leeto le thomo ba le letelele ka mpone e se ba nagana ka metlha ge leeto le thomo ba le letelele go ema go boima ge leeto le thomo ba le letelele o no thoma o no tsoga dipokolo tša mekutsakutu mo no ema mo ara sebaka ba kare mara a tlo go be go na le mabitla mola mose o re ntšheditse ka mola gore re tle re kgone mona gantse tabataba e be e se go bolokang tabataba e be e le go tswa ka mo ba se felele mo go tsweng re tsene ka mo lefatsheng la tshepile go mo le yena o no re ka gore leeto ke le lethelela gore mara magapuanya le di-green pepper giants ya kwa manebele jale a rena tsona mo and mašimo a rena ngwago a be a dira tsona ke dilo tse ba thoma o ne gopola ka bakana gore leeto ke le letelele halleluja jale leeto ke le thomo ba le letelele go thoma o no tsoga dinonyana tse dintšhinyana batho ba lebala gore kana re tswa kae re ya kae ba lebala gore kana re bile ditsweng mara tlhonofatšela amen ba le leeto le thomo ba le letelele go no tsoga dilo tse dingwe e be e se re ditlwaele gane mara di no thoma go boa ra no di amogela ra ba ra ditlwaela mara a se dilo tše le gore di gona mo leetong la rena modimo a re tlhonofatše
Amen. Amen. Ke tlo rata re bale Hebrews chapter 4. Okay. Hallelujah. Amen. Amen. A re baleng verse 1 to 3. Yona me le kwedike ba la ka mogao a re bo ifeng ge gore go sebile o tee wa lena ya ka go shalela mola kholofetšo ya go tsena khutlong e sa le go gobane taba e botse yeo le rena re e boditšwe bjalo ka bona fela bona lentšu le alaka la ba thuša selo ka ge e sa ka la tlhakana le tumelo ya batho ba lona ge le rena ba re dumelago re ba go tsena khutlong yeo e boletšwego ge go thwe ke mo ke ennego ke bifetšo kare ba ka se ke ba tsena khutlong yaka gomme mediro ya modimo e phetegile mola a theile lefase. Amen. Hallelujah. Amen. Ke boletse ka re ba Israela ne ba tshepisitswe naga ya Kanana e le promise ya bona. Amen. Jale le rena mo nakong ya rena re na le Kanana ya rena. Hallelujah. Amen. Ba re tlhonofatšeng. Amen. Ka gore modimo wa rena a gona ntho a e dirang a no kgatlha ko o dira. Au. Ntho engwe le engwe modimo a e dirang e na le maikemišetšo ka Amen. gare. Ntho engwe le engwe modimo a e dirang e na le purpose ba rona. Yes, sir. Rena ba re mo rapela re santse re tsebe purpose ya bileditše Yeah. ka gore ge dilo di ka tla tša direla ra se fulfile purpose e tla be le ge re paletse. Yeah. Morena modimo a re tlhono. Amen. Jale Paulo ba bolela mo gore a re boifeng gore go se be le o tee wa ka go šalela mo la kholofelo ya go tsena khutšong e sa le gona. Hallelujah. Re bileditswe go tsena khutšong. Yeah. Morena modimo a re tlhonofatše Amen. gore re bileditswe go tsena khutšong ya go ka sa ye sa feleng. Yeah. Modimo a re tlhonofatše. Jale ke nyaka re lebelele khutšo e ka baka la gore ke se rena re bileditsweng sone. All right. Amen. Glory. Right? Ra tseba gore lentswe la modimo le re ruta gore go na le nako e modimo a be a se modimo. Yeah. Right? Yeah. Go na le nako e le gore a ke re God is an object of worship. Mara pele go e ba le batho ba ba rapela modimo ra gore modimo e be e se modimo. Amen. Jale e be le motlhanka modimo re ga bolela a re it was Ella Elohim. Yeah. The self-existing one. That's right. Mo ba bona mokgwetsi wa le gona. Yeah. Gore a gona ntho nngwe e le gore e mo dirile gore a be gona. A ke re nna ka moka we are a result of something. We are a result of his word. O boletse lentšu la gage. And then his thoughts were expressed and we were manifested. Yes. Mara go lebelela beyond that. Go lebelela yena a gona se sengwe se re ka reng ka sona o bile gona. Yeah. Gore e no ba mo ba bona mokgwetsi wa le gona. Yes. Hallelujah. Morena modimo a re tlhonofatše. Mara re kry-a le gore yena Elohim o be a na le di-attributes mo go yena. O be a nyaka go ba papa. All right. A nyaka go ba mofodiši. Yes. Mara go sena motho a lwalang. Thank you. A nyaka go ba mophološi go sena Yes. wa ultimate. Yeah. Morena modimo a re tlhonofatše. Jale o tla mo leemong le a reng a re direng motho ka setshwano sa rena. Amen. Morena modimo a re tlhonofatše. A bopa Adama. All right. Morena modimo a re thušeng. A seno a bopa Adama a tla a dumelela sebe se tsene mo bophelong ba motho All right. gore motho a tle awe. Ga a wele di-attributes tsela modimo a na le tsona tša go ba e se All right. di kgona go tswelela. Yes. Ka gore as long as motho a dutse mo positioning ya a re tlo ke mophološi. Yeah. Ge re be re dutse mo positioning ye modimo a re biletse ke yona mathomong Amen. a dumelela gore motho awe from that position. Ma re tlhonofatše. Ha move out of that position Hey. ya ba ge a jwala wa modimo gore tšatši le lengwe re re modimo ke mofodiši. Amen. Hallelujah. All right. Jale mara pele ga
ba motheo wa le godimo le lefatshe go na le batho ba ne ba le mo kgopolong ya Modimo Amen. e le bona ba a ba lebeletseng gore ba tlo nthusa go tsweleletsa di-attributes Yes. Right. gore a dumelela gore re tsene mo channeleng ya seng re tla mo lefatsheng re bolela maaka Yeah. gore le yena tsatsi le lengwe a tle a theogele leemong la batho a apare nako Yes. a tle a re hwele dibetha rena sefapanong Amen. mara batho ba beng ba le kgopolong ya Modimo ke batho ba le gore o ba utulletse sephiri sa borapedi Alright. ke batho ba leng gore ba tshwere sephiri sa borapedi ke batho ba ba tsebang gore leeto la borapedi a se lefele go fitlhela re tsena mo khutshong ela Yes. Amen. Glory. halleluja Amen. Yes, sir. amen Hallelujah. jale Modimo a bopa motho Hey. a mo dira gore a be le taolo mo dilong ka moka tsa mo lefatsheng Amen. a buša ditlhapi a buša dilo ka moka dinonyana a buša tlhago Modimo ya ba Modimo wa go bo sa feleng Amen. morena Modimo a re tlhonofatse Amen. jale ntho e nkgatlhang mo ke gore a se nke kwe ba bolela gore Adama a tlhola eng Yeah. Adama o be a bereka ka dilo tse Modimo a di tlhotseng Yeah. Amen. e ga o be a no ba thaba ka ya bona e motšhira thaba ya ke gore ka mo motlhaitse ka halleluja so se re botsa ntho nngwe mo metlheng ya bofela ya gore a dula le Modimo a ka se tšee phuthego ya gage a išia ka moara matsogo a batho kereke ya Modimo e tlhokometse ke moya wa Modimo Yes. Alright. batlanka ba Modimo ba ba kgethileng ke Modimo go tsamaiša kereke ya Modimo ba ka se tlo tla ka taba e ntshwa Yeah. ba ka se le botse ntho e le sa e tsebeng Yeah. ba bolela se se šetšeng se boletswe ke Modimo Yes. morena Modimo a re Amen. jwale ka Adama a se ke a tlhole ntho e nngwe e ntshwa o be a no ragana mola Modimo a tlhotseke a no rearrange a tloša se a tliša ka jwale batlhaka ba Modimo le ba tseba ka eng a gona ntho e ntho e ba tlo le botsang yone dilo ka moka di santse di tsamaye di tafotsheile le mamang Yes. Amen. Amen. jale ke boletse mo gore go rapela Modimo ke sephiri Amen. ka baka la gore sephiri se tsamaišana le go boela morago mo position ye Modimo a ke re ke position ye o be o leng mo go yona pele sebe se ka re buiša go tswa go yona Alright. ke batho ba le gore ba be ba le mo kgopolong ya Modimo bale Modimo a ba utulela sephiri sa borapedi ke yona khutso e bolelang ka yona Amen. motlhanka Modimo mo gore a re tšhabe gore go se ka ba le wa šalelang morago Hey. mola kgolofedišo ya go tsena khutso e sa le go Yeah. Alright. a le mara khutso e ke ya mokhutsama halleluja Amen. ka gore verse 3 go ba le taba e botse eo le rena di boditse jwale ka bona taba e re boditswe ile ya go tswa ba ba mara bona ya se ba thushe selo ka ge le ntule ba le kweleng e seng ke la kopana le tumelo Yeah. Alright. morena Modimo a re tlhonofatse jwale go botlhokwa go tšea lentšu la Modimo le kopane le tumelo ya gago Yeah. morena Modimo a re tlhonofatšeng Right? Amen. Glory. Right? halleluja Amen. ya re ge e le rena ba re dumelago re ba go tsena khutšong yeo e boletswego ge go thwe ke mo ke ennego ke befetswe ka re ba ka seke ba tsena khutšong ya ra gore mo khutšong ya Modimo o ka se tsene o se o dumele rena ba re dumetšeng lentšu la Modimo ke rena ba re tlo tsena mo khutšong Amen. a re lebeleleng taba ya khutšo e be gore ke a fetša a sena motho o motselele o ka se tle ka batho ba šetse o ba tshwareletše Amen. Yeah. amen Hallelujah. ke a bolela mo bana ba Modimo gore re kgethilwe gore re tle re tsene mo khutšong Yeah. taba ya khutšo ke tlo no e naeretša go sennyane ka tsela e
a ke ditiro tsa tsene mo garela o re le ga fetsa go rera ba tlhabela dipelo mo X2 Yeah. mara re botse monna le sho re bereke jwang ya pele la no le ya sokolo Yeah. la kolobetswa dineng la morena Jesu Amen. tsela le ya dipitsa lena Yes. e be gona re le go fiwa neo ya moyo mogela All right. haleluya Amen. ale leeto la borapedi a se o kgobokana mo ra kopana ka dilabora No. ra fela re bonana ka disonta Yeah. ra fana di lefteri ya manyalo Ish. tšeo ke tše di botsege di le gona Yeah. mara a se ntwe modimo a bile Glory. a se go apara ga botse Yeah. ge purpose ya modimo e utulletse wena o tla apara ga botse mara go apara botse a ena gore o tseele o kry-ile sephiri sa borapedi gore it goes beyond go apara ga botse Yes. it goes beyond maitshwaro a mabotse Amen. All right. Yes, sir. That's right. rena re golofeditswe a spiritual rest Yes. Yo. a spiritual rest it's an overcomer's position Yes. Yes. a o no tsoga tšatši le lengwe ba re o fentše no na le dintwa tseo tlo no sepela ke tša gore borambone o ka no go tsoga go sa sa no kry-a ba tletše ga gago ba re ape monna o la o win ga o na le competition e o e tsenetšeng le wena o tomaka Yeah. o ka wina jwa morena modimo a re ale o re sekologa le kolobetsweng le amogeleng neo ya moyo mogela jwale ka baiseraele leeto a se le fele go fitlha motho a amogela neo ya moyo mogela Amen. Yes. All right. betsa batsweng le rena lefaseng re tsweng re kolobeditswe amen manna ba jile mo lešokeng le rena re kolobeditswe service re attenda le la boraro le ya gona re ya fitlha amen bjale mara go na le taba shi ya go ya ka godimo ga dilo ka moka ke go kry-a neo ya moyo mogela All right. ka gore jesu ga a bolela ka yona gore mo John 16 verse 7 o re wa lekgola ke sepela Yes. Yeah. All right. ka gore ge nka sepela ke tla romela molwedi Yeah. e leng moya o mogela yena ga a tlile o tla le tsamaiša tsela ya tsherego Amen. o tla le go botša dilo tše ke šetseng ke di boleng Yeah. rena modimo a re tlhonofatse All right. jale moya o mokgethwa mo maphelong a rena ke go tla ke go re fa guidance Yeah. ke go re fa wa re tlhatlha o re tsamaiša tsela ya therego Yes. Amen. ke gore khutšo e re bolelang ka yona mo ke ge mediro ya motho e fitlhile mabomo Yeah. e sa le wena o itiriša Yeah. Yeah. e le moya o la o mokgethwa o tšere bodulo mo pelong ya modumedi Glory. halleluja Amen. a ke ile la bona setaba na setaba ke no rata concept ya botaba ke tla re botsa gore ke ra gore setaba se no dula fase sa nwa jwang sa botumba ga a fetša bona ge bo le ka mo gare boa mmotsa gore a sepele jwang o ka no mmotsa gane jwale ba re rogao a moroga kitimiša bana kitimiša gore o ka acta o ka re o setaba o tlo lapa mo tseleng o tšea energy ya go feta o idiriše o ka re wa thekesela consumer energy ntši kudu jale setaba le nonwa bjala bona go tla mmotsa gore a direng e neng jale ge moya o mokgethwa o tlile le ona Amen. o tla go botsa gore o dira eng e neng Yes. o itshwara jwang ka gare ga maemo a batho ba fela ba re bebele e boima ba re ya re restricta basadi ba lena ba reri le bana le molaetša ba tla bereka jmara ke batho ba le gore a se ba fitlhe mo khutšong e rena re le mo ka gore rena khutšo re le mo go yona ga re sa e diriše gore is just a cruise control moya o le mokgethwa ona ka bona o no ipe
bereka Glory. wena o no ba gona Yeah. wena o All right. khatse ya gore dilo di a direga Yes. jale ke yona khutso e rena re tshepisitsweng Yeah. Right. ke lona lefase la rena la maswe le dinosi Yeah. itse gore ge re re lefase la maswe le dinosi moporofeta a bolela o re kanana a e thaepe legodimo No. ka gore legodimong a o ile ba le dintho ene ge ba tsena kanana go be go na le magema mola ba be ba tshwanetse ba tswele pele bangwe jale le rena go na le neo ya moya o mokgethwa modimo a tsere bodulo mo pelong ya All right. a ena gore mathata a mo lefaseng a ka se go fitlhela Amen. ona bona Amen. a ona mara wa moya o leng ka mo wena wa fenya Yes. Amen. jale a re emeng re lebeleleng gore na se re bileditsweng sona na re ya gona na Yeah. ore re fitlhile gona na ore re tshwere tse dingwe na ka gore bazalwane ba tšhitšhia ba tractor ke sena le sena Yeah. ba nyaka metlholo ka bara gore leeto ebile le le telele thumane Yeah. e taba e tšea telele o santse le fele le ya di-adverting bona batho ba thoma o no lebelela sela le sela a se dilo tse modimo a re bileng No. Yeah. That's right. taba e gona taba ke go fitlhela mo leemong lela la mathomong All right. wena mola modimo Yes, a sir. bileditseng go Yes. amen Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. ale lentswe la modimo le re there shall be light in the evening time Amen. hallelujah Amen. e be e no ba gore a ke re leema la laodicea le a le tseba Amen. a re o tlhogotse a o tsebe Yeah. gore o khomile mo laodila Yeah. amen jale re ka gare ga gore ge re ka o botsiša gore ke church age mane re ka gare ka laodicea Yeah. amen Amen. mara ka mo gare ga laodicea go na le group e nngwe ya batho ba bangwe a ba ka mo laodicea Amen. amen Yeah. gore ke batho ba leng mo khutsong e modimo ba bone. Yes. Right. Alright. moporofeta o re ka bolela a re ke bright age All right. ke mo monyalo a bileditseng gone Exactly gore right. batho ba bona ka ba ka gopola inoko bebile inoko o sepetse le modimo a ba sa kwetswa le gona Yeah. batho ba bona brambong be le gona go seng le ya tsoga meberekong le ya mara a le kwetsu a le gona mo That's right. le tsene ka gara re ya le moye nngwe Alright. gore modimo ga a be a ditša a ntšha monyalo a o ntšha ka mogara kereke dipelo tše di loketsweng taba ye tša responda Yeah. modimo a re tlhonofatše Amen. a re biletša mo leemong leo ka gare ga laodicea go na le group ya batho ba bangwe a ba gona Yeah. All right. Amen. Amen. Jale, right. ke yona e ba re in the evening time ka gore ke leswiswi la kgotlhompho Yeah. Yeah.